Nyob zoo sawv daws, kuv rov qab los tham rau peb sawv daws dua. Kuv tau los ntau lo lus thiab ntau tus nug kuv yom, vim rau qhov hais tias lawv mus ua nyob rau koom ti lossis lawv muaj hauj lwm, lawv los tsis yeej yom. Peb twb tau los lossis muaj cov nom tswv twb tuaj ntawm peb zej zos ua thẻ căn cước công dân rau peb lawm yom. Ces peb muaj ib co peb mus deb lawm peb los tsis yeej ces peb ua tsis tau. Ces lawv thiaj hais tias, lawv thiaj nug kuv yom, yog thaum peb los tsis yeej lawm peb ua tsis tau ne, peb yuav mus ua qhov twg thiaj li los? Yog lawv tuaj lawm, yog lawv tuaj rau nej tas lossis tuaj ua ntawm no tas lawm lawv puas rov qab tuaj dua yom? Mas kuv thiaj li yuav los teb rau peb sawv daws yom. Nej cov uas nej twb ua lawm ces nej ho mloog thiab ho pab qhia rau lwm tus yom. Nej hnov tau kuv no ces nej ho pab qhia rau lawv lwm tus thiab yom, vim rau qhov tias lawv lwm tus lawv tsis tau los ua, lawv tsis tau los ua thẻ căn cước công dân mas lawv nyuaj siab yom. Muaj ib co twb tsis paub hais tias lawv yuav mus ua qhov twg li ntawd lawv thiaj nug kuv. Lawv nug kuv hais tias lawv yuav mus ua qhov twg, thiab yog hais tias lawv tsis mus ua lawm ne, puas nom puas rov qab tuaj ua ntawm zej zos dua lawm? Kuv los teb ob lo lus no. Lo thib ib yog hais tias lawv los es lawv yuav mus ua thẻ căn cước công dân twg li. Kuv qhia rau nej hais tias thẻ căn cước công dân nej nyob ze ntawm nej lub huyện lossis lub tỉnh, ces yog hais tias koj nyob ze ntawm huyện koj mus ua rau hauv công an huyện yom, rau ntawm công an huyện, koj mus công an huyện ces koj ua rau ntawd ces ua tau yom. Yog tias koj nyob ze ntawm tỉnh ces koj mus ua ntawm công an tỉnh yom. Nws muaj ob qhov chaw li ntawd rau koj ua. Ces koj saib koj nyob ze huyện lossis nyob ze tỉnh ces koj yuav mus ua. Yog thaum lawv ua dhau lawm ces koj xav ua ces koj mus ua ob qhov chaw ntawm no yom, ces nws thiaj li yuav ua tau. Thiab txhua qhov ob uas nej ho hais tias yog li lawv puas rov qab tuaj ua rau ntawm zej zos dua lawm thiab, lossis rau ntawm ủy ban nhân dân xã. Mas kuv tsis paub ntawm nej lub xã lossis ntawm nej qhov chaw nyob mas nws thaum nej ua dhau lawm cov neeg tas lossis cov neeg tseem tshuav coob los tsis txawg kuv tsis paub yom. Raws li ntawm peb zej zos mas lawv twb tuaj ua tau ob zaug lawm yom, ob zaug. Zaum thib ib peb coob kawg li, lawv tuaj ua los coob them coob kawg nkaus. Yog li ntawd lawv thiaj tsis txaus, sij hawm tsis txaus li, yog li ntawd lawv twb tuaj zaum tim ob lawm thiab yom. Zaum tim ob nws tsis tshua muaj neeg li lawm thiab. Kuv ntseeg tias ntawm peb zej zos kuj muaj ntau tus tsis tau ua, thiab lawv kuj ho nug kuv li ntawd thiab ces kuv twb qhia li ntawd ces nej mam ho mus ua li ntawd thiab yom. Mas yog qhov hais tias nyob ntawm peb zej zos mas lawv twb tuaj ob zaug lawm, zaum thib ob twb tsis tshua muaj neeg thiab. Ces li ntawd yuav kom lawv rov qab tuaj dua mas kuv xav hais tias tej zaum nws lub sij hawm yuav yog ntev lawm, thiab qhov tuaj tej zaum yuav yog tsawg vim rau qhov hais tias lawv tuaj nws tsis txaus neeg, neeg tsawg tsawg li ces lawv tsis, yam li lawv tsis dawm koob tuaj lawm yom, lawv tsis dawm koob tuaj lawm ces koj yuav tsum mus ua ntawm công an huyện lossis công an tỉnh ntawd xwb yom, koj mus ob qhov chaw ntawd xwb. Yog nyob ntev tuaj, nws muaj cov me nyuam yaus loj tuaj es coob coob lawm ces lawv kuj tuaj thiab yom. Tej zaum lawv kuj tuaj thiab los tsis paub thiab yom, vim rau qhov neeg tsawg tsawg ces tsis tshua txaus lawv lub sij hawm thiab tsis tshua dawm koob lawv tuaj lawm ces ntawm peb lub zos ces kuv tsis paub tias yog lawv puas tuaj lawm, lawv twb tuaj ob zaug lawm yom. Tab sis ntawm nej lub zos, yog hais tias coob neeg, tib neeg coob, lawv tuaj ib zaug ob zaug tseem coob coob los kuv xav tias tej zaum tsis ntev xwb lawv kuj rov qab tuaj dua, rov qab tuaj ua dua thiab yom. Lawv yuav tuaj ua kom peb cov txhua tus pej xeem kom peb yuav tau daim thẻ căn cước công dân ntawd kom txhua yom. Lawv yeej tuaj ua ntawm peb zej zos li ntawd. Yog txhua leej twg nyob deb mus ua, mus dab tsi deb, ua koom ti deb los tsis yeej ces yog yus los tsis yeej lub sij hawm ntawd ces yus mam ho mus ua yus nram công an huyện lossis công an tỉnh ces tsis muaj dab tsi yom. Nyiaj lossis lệ phí ua căn cước công dân nram huyện nram tỉnh puas tag, lossis nyob rau kuv tshooj YouTube kuv twb qhia rau peb lawm yom, kuv twb muab los qhia rau peb uas ib hnub ua ntej no lawm yom. Yog koj mus saib rau nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no es koj yuav pom thiab koj yuav paub hais tias nyiaj thaum koj yuav mus ua nram công an huyện, công an tỉnh yog ho ntau. Koj mus mloog thiab koj mus saib ces koj yuav pom li ntawd. Mas yog li ntawd kuv los teb ob qho uas kuv tau lawv txhua tus noog kuv yom, lawv txhua tus noog kuv, lawv txhua tus kws tsis hais tias tsis tau ua. Peb cov ua lawm tej zaum peb yuav tsis muaj dab tsi yom, peb yuav tsis muaj dab tsi ces lawv kuj ho, lawv cov tsis tau ua lawv noog kuv ces kuv thiaj li los teb rau peb sawv daws yom. Thiab thaum nej mus, nej yuav nqa nta dab tsi, ces kuv kuj qhia rau nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no lawm, nej mus saib nws nyob rau ntawm uas kuv twb qhia los ob hnub ua ntej los lawm yom. Nej mus ces nej yuav pom thiab nej yuav paub yom. Yog tias nej ho xav paub ntau ntxiv thiab ces nej ho sau ntawv tuaj noog kuv lossis nej ntaus xov tooj tuaj rau kuv ces kuv mam ho qhia ntxiv thiab yom. Ces kuv los hais li ntawd rau peb sawv daws xwb, peb tsis txhob nyuaj thiab yom. Peb sawv daws nyob zoo, muaj dab tsi ces peb mam ho sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.